Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube Apotik Sinar Sehat. Di video kali ini saya akan melanjutkan di video sebelumnya. Di video sebelumnya saya membahas mengenai obat batuk berdahak, yaitu Epexol ataupun Mucos ataupun Ambroxol. Tetapi di video kali ini adalah lanjutan obat batuk berdahak yang bisa teman-teman gunakan juga untuk mengatasi dahak atau mengencerkan dahak teman-teman. Jika misalnya teman-teman batuk ada lendirnya tapi tidak bisa keluar, nyangkut di tenggorokan. Nah, ini solusinya teman-teman, yaitu Mucohexin. Mucohexin ini nama dagang ya teman-teman, tetapi kandungannya adalah bromhexin HCl atau bromhexin hidroklorid. Nah, bromhexin ini yang ada di pasaran dosisnya adalah 8 mg. Nah, gunanya bromhexin ini apa sih sebetulnya? Nah, bromhexin ini adalah obat yang digunakan untuk mengatasi saluran pernapasan yang disebabkan oleh dahak atau mukus yang berlebihan. Jadi misalnya teman-teman bermasalah batuk dan lendirnya banyak ini teman-teman, jadi bisa dikeluarkan melalui obat Mucohexin ini. Kemudian dosis yang diberikan yang ada di pasaran itu ada dua macam teman-teman, yang tablet dengan dosis bromhexin 8 mg dan yang sirup, Mucohexin sirup teman-teman. Nah, untuk dosisnya sendiri untuk dewasa dan anak-anak lebih dari 10 tahun itu 3 kali sehari 1 tablet. Jadi untuk umur yang lebih dari 10 tahun bisa menggunakan Mucohexin yang tablet ya teman-teman. Nah, itu sehari 3 kali. Kemudian untuk anak-anak 5-10 tahun itu bisa menggunakan 3 kali sehari 0,5 tablet ataupun bisa menggunakan Mucohexin yang sirup. Kemudian untuk anak usia 2-5 tahun 2 kali sehari 0,5 tablet. Jadi untuk umur usia 2 tahun itu pun bisa menggunakan Mucohexin ini. Kemudian efek samping yang ditimbulkan jika mengkonsumsi Mucohexin ini, tetapi ini jarang terjadi, biasanya juga dialami efek sampingnya adalah tukak lambung atau bermasalah di lambung, mengalami tukak lambung ya teman-teman. Jadi jika teman-teman mempunyai masalah di pencernaan ataupun mempunyai penyakit mah ataupun asam lambung, sebaiknya minum obat ini setelah makan. Biasanya obat ini dikombinasi dengan obat yang sebelumnya, yaitu Ambroxol. Yang Ambroxol itu kan untuk obat berdahak, sedangkan ini untuk mengencerkan dahaknya teman-teman. Jadi jika misalnya dikombinasi itu bisa membantu meringankan gejala batuk teman-teman. Oke, itu saja yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat dan jangan lupa like, share, subscribe dan nyalakan notifikasinya untuk mendapatkan edukasi-edukasi lainnya dari saya. Terima kasih.